أنت تحم في غوزن شو ما في غفتنا قوة في مخط حم كودر نيم تريغات فري زرف شيء فري قلت فوتها مدنيين تيتو زوجين ما ديغاب زمن لاغنخ وبزراب زنخ داخ بسوم فم الدوار شاغ وبزراب زر يتصخو خمسة ميداي أنا مبغدا شو أديغا خوخر هوا أديغا خوخر ما بيدا خاغر فري فوش ودريز بزخدوش بسجا هوا أديغا خوخر نغوص بزجا زبخوجي جمغو مداو برا بسوم فم دوريس بزجا تديجا دخاشش موبجي ويقوب سسايوجي وزيجا وان مورا بيما خوش بيما شورا نتاسا سيقوشا أمزاري جرمي هوا دا أخوغوار خوخ شوياران مود شسو ساسقي جن فريج عارف إذا شسم خوامد زيقورا ساوري سبزاجا بجيسر فادقا بجيزا بزاجا جورا فكوان تزيقوروا نتا ماري فانا يحاوطواتي يجاوهر زخوس سوم شرش زخدوت زاري خلافم زدري حاجة شبيونكو يفاق وزدوتش برجنبش مغمي زمان راتي قص زخفري زخفجيلي قبوشة تغم قواجاب شم جد راتفيت قواجاب جم جد راتفكت يبغم جب راتفت يكم جد راتفيجت شاز وشو بام اسسرمي فوات حاجة أقوى دينا خجد حناخ دينا خجد حقول لي بخارات خاني برافكم نتوغاقواتي نزرغاقوات عندر غارات خاني رزيلين بسيجو يكترينيا تاقفنا ولا مجيودة حناخوي شانغاش خوزا بغدا مشم خاجو ديريون يا بسكرتار تايتس يا دم يا نم يقوم يشبهم يتحمد نخرجين كنا خصهم بماس خمي ما تخاوز ورتي هاري دي شايف فوق توغاقوات انتظر جسام غدود لجابر زرو حاجة دزنا سنو بدنوس مو أديهم أنا جرقت وغفاش ربي مودو تسخ دوفة دوشخة دوقاقة دوبزبس دي أوباقوات تبزم غوغب تزبجاجو رئيسي يا ناكم جماعة دي قوجة شتوكاتور هذه لجاوة جاو مزوما باتوشكا قوم دي قاجح داري نشحا وشحم دقوة دا ماري فانا وشداو دي شيف همزة وغازا اوي يكترينا تاقونا كاك يرادشي اوي خريطون زنكزيويش سيبغم جزاق شستي خدا بخريطون جوير ولا يسمى حاجة وزراو زاجين زو ايوبس هاودو دس السورة واتقا جناوسي حاجة وزم خبخة شوشا تري يما قومز ازم جا подожди пожалуйста тост назреваться сделаться Горько! Квадрат. نشاطم را شاوم را غزووه يا بدي يغوركا وانا غي في ما غزووه يغوركا وري سرام غزووه دي باش حقووه حاجه واجي ميزولا غاخوري ازووه سريش وغبسس يا ربي زيونات ورس بجاش يتخم دي شواغيش تاع باجا كزمش حجمبه تاو باران بي خوخر ورس بجاش غزالي خوطان وجزوري اراتي سي حاجه غوجم يخورا غاخوا اشتري уважаемая товарищи сегодня мы собрались поводом жених и невеста так как их родительная Мария Ивановна валихи билихи наша коллега. Дай Бог, который вперед пошел, не забывался. Дай Бог, чтоб ихний мертвец не завидовал жилец. Зафхожа. Дуня рачки ма хопсен урат. Я хочу, чтобы этот невестка, это кошка, которая глазами царапа делает.
Я хочу пожелать этой невестке, чтобы у нее имя как лошадь громкое было, как баран мягкое горло и как курица много цыплят. Мерсавьесин. Шугаду царо, мальваду ушаду, жадваду бенефуй. Я хочу пожелать этой невестке, машаллах, чтобы она такая добрая была, чтобы когда она проходила, чтобы старый бык вообще не поднимался. И что там, где оба упал, чтоб всегда скотина лежала. Я хочу пожелать этой жених и невеста, чтоб их родительная Марья Ивановна, чтоб ее тень над ними всегда была. И чтоб, когда Марья Ивановна сдох, что они все под гробом были. Я хочу пожелать этой же невесте, чтобы они с белыми лицами к их мертвецам пришли. Я похудею, кожнура. Марья Ивановна психически пожамить. Хотя кожа матери утач. Ой, Марья Ивановна, душа наша коллективна. Ой, бедный ваш муж Иван Иванович до смерти у нас пахал. Работал же. Дай Бог, чтоб куда он пошел, чтоб обратно никогда и не мечтал. Ой, Марья Ивановна, душа наша коллективна, бедный Иван Иванович. Какой добрый душа был, какой добрый. Помнишь, Марья Ивановна, когда он тебя вместе с наш замдиректор Мухаммад оба темным кабинетом поймал, что сказал? Сказал, Бог тебе прокурор. Все. А когда через неделю опять наши СФРБ поймал, что сказал? Валей! Был, как рыба об лед глухой. Вот такой добрый душа был. Марья Ивановна ухадала. Ой, хорошо, он сказал, что вы такое говорите? Это же неправда же. Валихи, бидихи, талихи, правда. Пускай все знают, какой он добрый душа был. За казахта жгвармча шиди пшаоррага ширих. Слушай, ты, Марья Ивановна, в обиде не дам. Не давай, пожалуйста, я тоже не буду. Но дай тост до конца привести, ваш, замаумбаза. Эй, Марья Ивановна, душа наша коллективна. Бедный Иван Иванович, какой коммунист был, какой большевик, сжиам, казак, комшачу даже. Слушай, ты, Троцкий, ты хоть заткнешься? Ты хоть знаешь, чем большевик от коммуниста отличается? Почему не знаю? Уэллихи знаю. Политически грамотно могу сказать. Ну, чем большевик от коммуниста отличается? Ну, чем? Большевик Ленин живым видел, а коммунист его в гробу видал, и все. Арчжиам казаклажырго абербеси хажагважыры лахафажы. Ярах псарахжа атажаухыж раби катажаухыж декздекважым соп цепхюра арамогошта. Ади габзамжа урисымса жак жвар. Нагваж хажагваж дори явари уинам
دقوش